Herkese merhaba. Bugün kozalak şurubu yapacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi kozalaklarımı güzel bir şekilde yıkadım. Yıkarken birazcık karbonat, sirke, tuz ilave ederek bir miktar bekletip sonrasında güzel bir şekilde yıkadım ve kuruttum. Şöyle kurudu. Güneşe koymadım. Kendi kendine gölge bir yerde kurudu. Kozalaklarımız bu şekilde hazır. Şöyle organik ballarımız var. Bir miktar. Balımız organik olduğu için kristalleşmiş bu şekilde. Bunu biraz sıcakta beklettim, güneşte. Çözülmüş. Bir tane kavanozumuz var. Ve hemen başlayalım. Kozalaklarımızı bu şekilde satır yardımıyla kırıyoruz. Şöyle kavanozumuzu buraya alalım. Dikkatli bir şekilde, yoksa elimizi falan kestirebiliriz. Bu şekilde parçalamamız yeterli olacak. Şöyle. Geçen yıl da yapmıştım ama biraz geç toplamıştım. Tam mevsimini bilmiyordum. Bu sene daha erken topladım. Daha küçük, daha güzel. Daha narin. Gerçekten mükemmel kokuyor. Çok şifalı ve faydalı. Bende alerjik astım var. Sürekli öksürüyordum. Gitmediğim doktor da kalmadı. Bir türlü geçmeyen rahatsızlığıma çok iyi geldi. Gerçekten alerjik astım olanlar özellikle de birçok rahatsızlığa da iyi geliyor. Bunu araştırabilirsiniz. Çok şifalı ve faydalı. Denemenizi tavsiye ederim. Kozalak şurubunun yanı sıra kozalak pekmezi ve sade suyunu da yaptım. En faydalı olanı, ballı olanı ve sadesiydi bu arada. Bunu da buradan belirtmek isterim. Pekmezli olanın pek faydasını görmedim ben açıkça. O yüzden size de ballı olanı yapmanızı tavsiye ederim. Bütün kozalaklarımızı bu şekilde kıracağız. Kozalaklarımızı kırdım. Bayağı da çok toplamışım. Yarısı arttı neredeyse. Eğer ki balım olursa kalan yarısını da koyarım. Şimdilik bir kavanoz yeterli. Şu şekil doldurdum kavanozuma. Şimdi balımızı ekleyeceğim üzerine. Organik doğal bal kullanmanız gerekiyor %100. Gerçekten iyi sonuç almak istiyorsanız şöyle göstereyim. Kardeşim benim arıcılık yapıyor. %100 doğal, hiçbir katkı maddesi yok. Gerçekten kokusundan da belli oluyor zaten. Onu kullanıyorum ben. Geçen yıl almıştım ben bu balı. Biraz kristalleşmiş. Gerçekten organik ballar bekledikçe kristalleşebiliyor. Bazıları bunu bilmediği için bal kötü oldu diye kristalleşen balı atabiliyorlar. Bu kesinlikle yanlış bir tercih. Hiçbir zaman kristalleşmiyorsa balınız organik olamayabilir. Zeytinyağı da öyle. Hakiki zeytinyağı buzdolabına koyduğun zaman bardakta kristalleşebiliyor. Soğukta da o şekil oluyor. Bir miktar güneşte bekletmiştim. Tam çözülmedi ama zaten camın önüne koyacağım kavanozu. Orada zaten çözülecektir mutlaka. Bu şekilde full balla dolduruyoruz arkadaşlar. Üzerini geçecek kadar. Kavanozumuza bu şekilde balımızı doldurduk. Bayağı bir çekti. Böyle salladım. Eksildikçe üzerini doldurdum. Üzerini geçecek kadar bu şekilde dolduruyoruz. Ağzını kapatıp cam kenarına koyup 2 ay bekletiyoruz. Sonrasında bu olmuş hali. Bunu geçen sene yapmıştım. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika oldu.
bu şekilde kavanozumuza süzüp ağzını kapatıp serin bir yerde muhafaza ederek tüketebiliyoruz. Sabah akşam bir tatlı kaşığı çocuklara, yetişkinler de bir yemek kaşığı tüketebilir. Gerçekten çok şifalı. Özellikle de kış aylarında grip, enfeksiyonlarda çok faydalı. Özellikle de öksürükte. Denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.